Mál Hauks Hilmarssonar hefur verið sett í algjöran forgang í utanríkisráðuneytinu og allra leiða er leitað til þess að fá upplýsingar um afdrif hans, sagði utanríkisráðherra á Alþingi í dag. Þingmaður Pírata gagnrýndi ráðherra fyrir að beita sér lítið og seint í máli Hauks. Enn hafa ekki borist óyggjandi upplýsingar um afdrif Hauks Hilmarssonar sem talið að hafi fallið í sprengju árás tyrkneska hersins í Afrin héraði í norðvestur hluta Sýrlands. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra tók mál Hauks upp við Angelu Merkel kanslara Þýskalands í heimsóksinni í Berlín á mánudaginn. Á Alþingi í dag tók Þórhildur Sunna Ævarsdóttir mál Hauks upp við utanríkisráðherra í óundirbúnum fyrirspurnum. Hvernig stendur á því að fjölskylda Hauks þurfti að hafa samband við ráðuneytið að eigin frumkvæði tveimur dögum eftir að fregnir bárust fyrst að meintu andláti Hauks. Hvernig stendur að því að hæstvirtur ráðherra hafði sjálfur ekki samband við fjölskyldu Hauks fyrir en þó nokkrum dögum eftir það? Utanríkisráðherra ítrekaði að mál Hauks væri í algjörum forgangi. Allra leiða hafi verið leitað til að komast að afdrifum hans. Fyrstu fréttir hafi borist 7. mars og þá hafi verið leitað til alþjóðadeildar ríkislögreglustjóra. Formlega aðstoð beinni frá fjölskyldu Hauks bar 7. mars. Og var máli sett í algjöra forgang. Til að árétta þá áherslu sem íslensk stjórn að leggja málið, hefur máli verið tekið upp við utanríkisráðherra, varnarmálaráðherra og fjölskyldumálaráðherra Tyrklands. Staðfesting hefur fengist á því að Tyrkir hafi Hauk ekki haldi og hans verið leitað með látin og særð á svæðinu. Aðrar upplýsingar liggja því miður ekki fyrir.